Орамда баргъан къыз сабийле хазна къалмай джаулукъ къысып джюрюйдюле. Низам мында ариу сакъланады. Бир дауур, не ушагъыусуз къымылдагъан адам кёрмейбиз. Къайры къарасанг да, сатыу этген адамланы кёресе. Артыкъсыз да бу халлы тюкенле кёпдюле. Ма бу тюкенни ичинде кёресиз, алтыннга ушагъан бек кёп зат, хар бири бирер затха этилгенди. Но алай болса да, бу кёзбауду, алтын затла тюлдюле. Хар тюкеннге кирсек да, ма былай джылтыраукъ, ариу, керти ариу затланы кёрюрге боллукъбуз. Къалада базар бошалгъан джерден узакъ болмайын, адамла аякъ кийимлерин тешип киредиле. Бу неди деп сорабыз. Бу ахырзаман келсе, Гъийса файгъамбар тюшерик джерди дейдиле. Бизни ичине иймейдиле. Башха джер бла, ачха тёлеп, тиширыугъа кийимле кийдирип кирирге керексиз дейдиле. Биз да заманыбыз аз болгъаны себепли, тамбла, адети бла келирбиз деп, ингирде Шукрийлагъа тюберге хазырланабыз, къонакъ юйге барабыз. Айтхан заманыбызгъа Шукрийлагъа келебиз. Таксиден тюшерге, Шукрини юй бийчеси аллыбызгъа келип, джол уста болду. Мында хар бир юйню тюбю тюкенди. Экинчи къатында джашайдыла иелери. Башына барабыз. Бапиналаны Шукри къаты ауруп орундады. Кавказдан келген къонакъланы тансыкълайды. Телефон бла Кавказдан адамла келгендиле деп билдиреди. Биз Шукриге алып баргъан аудио, видео джырланы саугъа этебиз. Джуртубуздан салам беребиз. Ушакъ башланады. Шукрини аурууу къыйынды. Бир къолу ишлемейди. Санын кемирген аурууну билдирмезге кюрешеди. Мында Темирланг дейдиле, Акъсакъ Темиргъа. Аланы бизни халкъыбызгъа этгени билгенимде, окъуп, былай ишде джатып тургъанлайына бир къол бла. Кече джукълаялмайма. Аны бла бир башласам да, танг атып, кюн чыкъгъынчы олтургъан этейим ол китап бла. Хайда, кёчюре, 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 кёчюре. Алайда кёчюрген этгенме. Не кёчюргенсе десенг, мен бизнича окъуйма, джазама. Мындагъы таулула, бизни мындагъыла къарачайлыла, биз таулу деп къоябыз. Мындагъы таулула къарачайча окъургъа билмейдиле. Дегенме, муну арабха кёчюрейим да, окъурла да, хапарлы болурла. Халкъларыны башына не къыйынлыкъла келгенди билирле деп, аны ючюн кюрешгенме. Хапарын болгъаныча айтып, кёчюрюлген китапладан талайын алып, бирине джазып, Назифатха элтирсе деп аманат этеди. Ызы бла атасы-бабасы 1885-чи джыллада бери ётгенлеринден хапар айтады. Кавказдан келгенлени тансыкъларгъа талай адам келедиле. Гогуйладан, Апайладан, дагъыда башхала. Келгенлени барысы да тансыкълайдыла. Бабалары муслиман топуракъны излеп келип, къалай инджилгенлерин эслерине тюшюредиле. Биз эсек а энди иги джашайбыз. Бизде сен, ол деген джокъду, къарнаш, эгеч болуп джашайбыз, дейдиле. Сирияда джашагъан адамлагъа тюберча Шукри бла бирге программа къурайбыз. Хубийланы Осман «Биле элни» поэмасын джазгъаны себепли, ары барсакъ дейме. Биле эл чачылгъанды. 8 джылны узунуна джауунла болмай миллет инджилип, ахырында башха джерлеге кёчгендиле. Асламысы Кисуа элге келгендиле, ары барайыкъ, дейди. Ызы бла къарачай-черкес, башха кавказчыла джашагъан мында элибизни 1973 джыл израильчиле танкала бла оюб кетгендиле. Бизни эгечибиз да анда джашай эди, аны да кёрюрсюз. Биз Кисуа элде адамла бла сёлешиб, къачан тюбеширибизни сизге билдирирбиз деб келишебиз. Гогуйланы Зият кесини машинасы бла кечеги Дамаскны кёргюзтеди. Дамаск шахарны башына чыгъарыб, дуппурдан, мийикден алдырады. Кечеги Дамаск минг тюрлю чыракъ болуб джарытады. Экинчи кюн. Сириячы миллетни тин байлыгъы, тепсеуюн, джырын табсакъ дейбиз. Хар бир юйню башында антенна табакъла болгъаны себебли, 100-ден артыгъыракъ программаны кёргюзюрге амаллары барды. Россияны ОРТ программасына къарагъанла да бардыла. Джырчылары, джырлагъанлары да кёбюсю Европа халда клипле этедиле.